Наци библиотекинче вӗрентекенсен «Синонимы творчества» фестивалӗ иртрӗ. Хула ҫыннисемпе хӑнисем валли чӑваш юррисене шӑрантарассипе, шахматла выляссипе, ӳкерессипе тата ытти ал ӗҫӗпе мастер-классем иртрӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах регион управленийӗн центрӗнчи экспертсем библиотекарьсене интернетри социаллӑ страницӑсене йӗркелесе пыма вӗрентрӗҫ. Интернетри вулакансен шучӗ ӳстӗр тесен мӗн пирки ҫырмалла тата мӗнле видео вырнаҫтармалла. Ҫак ыйтусем тӗрлӗ учрежденипе организацисен тӗнче тетелӗнчи официаллӑ тытӑмсенче тӑрӑшакан администраторсене иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен уйрӑмах кӑсӑклантарнӑ. Ҫав тапхӑртан пуҫласах министерствӑсен, больницӑсен, театрсен, музейсен, библиотекӑсен социаллӑ сетьсенче хӑйсен ӗҫӗ-хӗлне ҫутатса пырасси вӑя кӗнӗ. Патӑрьелӗнчи тӗп вулавӑшра тата ача-пӑча библиотекинче пирӗн питӗ нумай халӑх ҫӳрет вулама та, мероприятисене те хутшӑнма. Ҫав вӑхӑтрах интернетра, уҫӑ интернетра пирӗн сайтсенче те халӑх питӗ нумай. Мӗнле майпа килеҫҫӗ вӗсем пирӗн пата? Эпир хамӑр библиотекӑра, вулавӑшра тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр, куҫӑмлӑ майпа та, куҫӑмсӑр майпа та. Ҫавӑнпа та вӗсем ҫак интернетра конкурссем ирттернӗ чухне кураҫҫӗ, вулаҫҫӗ, эпир мӗнле мероприяти ирттернине, мӗн ҫырнине интересленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем библиотекӑна тӑтӑшах килсе ҫӳреҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнчи аудитори ансат чӗлхене килӗштерет. Ҫавӑнпа та экспертсем ҫыракансене текстсем сайтсенчен ҫӑмӑллӑхӗпе уйрӑлса тӑмаллине палӑртрӗҫ. Вырнаҫтаракан видеосем вара кӗске пулмалла. Сӑнӳкерчӗксенче ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗ уҫҫӑн курӑнмалла. Теорипе пӗрлех пухӑннисем практика тухрӗҫ, пухнӑ пӗлӗве ҫирӗплетрӗҫ. Социаллӑ ушкӑнсене тытса пырассипе хальхи вӑхӑтра наци библиотеки ӑнӑҫлӑ тӑрӑшать. Интернетра вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе куллен 7500 ҫын кӑсӑкланать. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Патӑрьел тӑрӑхӗнчи вулавӑшсем те ҫынсене кӑсӑклӑ роликсемпе илӗртеҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн ҫак сайтра госпаблик тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла каласан. Тӗрлӗ мероприяти ирттерме хитре, илемлӗ сайт пулсан тата хитререх вӗт-ха. Ҫавӑнпа вӗсем илеме курса пӑхаҫҫӗ, вулаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Сергей Емельянов.